Joosep Saliste, päris hull mäng, aga kolm punkti lõpuks ometi Norra Transil ka jälle tabelis. Jah, ma arvan, mul on peaaegu ainult kolm asja vist öelda, et laupäeva hommiku jõudsime kell 4 ööse Venemaa piiri peale, kust läks ma pakun 2 tundi. See jõudsime Eesti piiri peale, kust läks veel 2 tundi ja ma arvan, ma olin 8.30 kodus niimoodi, et ma bussis mitte ühtegi minutit ei maganud. Ja tänane võit nagu on, ma arvan, eriti magus, et nagu näha oli, siis meestel olid pead täitsa nagu, ma ei tea, kuumad selles mõttes, et väga raske oli ja tuleb au anda, et võtsime 3 punkti lõpuks peale karika finaali, kui ma ei eks esimest korda. Euromängudest siis sellist halba tunnet hinge ei jäänud. Võitlesite nii nagu suutsite ja olete nüüd tagasi, et liigale keskenduda. No, halb tunne selles mõttes jääb ikka, et 6-1, aga noh, kui ma vaatsin teiste meeskond, näiteks Levadia vastas, siis noh, ma nägin meie meeskond, selles mõttes oli siuke Balkanimaa ja nagu siuke väga tehniline ja igas elementis just siukses söödutehnikas asjades oli meist nii üle, et meil oligi raske, ma arvan, sealt paremat tulemust saada, et mul on hea meel selle, et me värava lõime siuksele meeskonnale, et ja ma arvan, siit on praegu hea koht edasi minna. Nagu sa ütlesid, pärast karika finaali nüüd esimest korda jälle võit kirjas, et see ilmselt psühholoogiliselt tähtis, et saate lõpuks selle negatiivse seeria ära lõpetada. Just nii, ma arvan, et tuleb au anda Viljandile, tegelikult nad tegid me elu nagu väga raskeks, aga koduväljaku eelis võibolla oli täna meil, et saime siit 3-2 võidu. Olgu, jõudu sulle.